Waduh. Gimana nih kabar kalian hari ini kawan? Saya doakan selalu baik ya kawan ya. Hari ini aku mau menceritakan keseruan tragedi Dim dan Bus adu telolet kawan. Halo kawanku. Hari ini kita mau cari barisan Tragadidim nih. Tragadidimnya saatnya ada misi nih kawan. Wih. Sudah berbaris seperti ini kawan. Banyak nih kawan. Wih. Ini nih Tragadidimnya. Ada misi nih untuk Tragadidim kawan. Ayo kita lanjut untuk kirim ini nih kawan. Bawa kardus muatan banyak nih kawan. Wah ini juga muatannya banyak kawan ya. Bawa pupuk nih. Widih banyak banget nih. Tragadidim sudah ditunggu nih sama Bus Harapan Jaya, mau diadu telolet kawan. Langsung saja berangkat konvoi telolet nih kawan. Terima kasih yang sudah menonton sampai habis ya kawan ya. Kita lanjut besok nih kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.